Hello, mwnai kichingsong, muchungma wngkha chini borokni bagwi belaino kotor phan. O muchungma bai jesa phano wngwi mano, phiyaba muchungma kwrwi khe mungsa kwrwi. Aboni bagwino o muchungmano kaham khlaimungo jai jai khe samung phwnangna nangnai. Hai wngya khe deraui phano eba hamya wngwi phano mano. Phiya muchungma kwrwi khe baithang hamkraini kaham lamao kebengmung wngwi achainai. Romdi paiphal, sebuk, kwrwng, thwngkwrwng, kerong, samung khlaithani tei dophano tisanani lama akorok. O muchungma uansukmani slai belaino nangkukmani, phiyaba o muchungma tei uansukma kokmang thansa. Baithang hamkraini chobao kaham muchungma belaino nangsukmani, aboni bagwino chini langmao mungsai mungsa khlaithani muchungma belaino kotorkuk tei nangsukmani. Muchungma wngkha kaisa kaham muchungma tei hamya muchungma. Aboni bagwino muchungmano kaham elam bai khlaiwi samung ma phwnangnai. Phiya hamya muchungma lamaya. Hambai, kwplai Tiprasa, kwplai Bharat.